Assalamualaikum. Hari ini saya mau jawab beberapa persoalan yang diajukan oleh sahabat-sahabat yang sehobi dengan saya berkaitan dengan kenapa selalu hitbox. Okay? Kenapa selalu hitbox? Okey, kepada sahabat-sahabat yang baru ataupun yang sudah lama dan selalu mengalami masalah hitbox, sebaiknya kita kenali dulu fork yang kita guna. Okey, kita kenali betul-betul dahulu lastik yang kita guna. Okey, contoh lastik ini kelebarannya berapa, tip forknya berapa, dan lastik ni sesuai untuk style gangster kah, 45 darjah kah, ataupun half right. Okey, kenali betul-betul. Okey. Okey, biasanya kalau yang mengalami situasi selalu hitbox ni, kebiasaannya dia tidak stabil. Tangan depan tidak stabil dan kadang-kadang anchor point tidak betul. Okey, cadangan saya untuk menyelesaikan masalah selalu hitbox ni, terutama yang kepada yang sahabat-sahabat yang baru melastik. Pertama, pahami dan kenali dahulu lastik yang kita guna. Okey. Banyak jenis lastik, ada yang dia punya bukaan, dia punya lebar dari fork ke fork, ada 7.5 cm, ada 8 cm, ada 9 cm, 8.5 cm. Okey, dia punya lebar tengah dia akan berbeza-beza. Okey, ada yang 3.5 cm, 4 cm, 4.5 sampai 5 cm. Okey. Biasanya yang selalu hitbox yang menggunakan lastik Vietnam style yang jenis lebar tengah ni 3.5 cm. 3.5 cm biasanya yang expert yang biasa guna yang lebar 3.5, sebab dia punya akurasi atau ketepatan lebih tinggi daripada yang lebar tengah ni 5 cm. Okey. Tetapi bila kita menggunakan lebar fork to fork semakin kecil, kita punya anchor point pun berubah. Kalau anchor point sebelum ni di bibir, anchor point tu akan naik. Okey, cadangan kedua saya bila sudah dapat lastik begini ataupun kita baru beli lastik ini, kita cari dulu anchor point kita sendiri. Tidak sama, jangan tiru anchor point orang lain. Anchor point orang lain di sini tidak sama. Kita punya anchor point berpandukan lastik ni. Okey, lastik. Okey. Berpandukan lastik dan juga cara kita melastik. Okey. Sebab saya cakap cara kita melastik. Okey, macam saya melastik, saya akan saya tegak saja, posisi badan saya tegak dan kepala saya tidak dalam keadaan miring sedikit saja. Contoh okey, miring sedikit saja. Ada sahabat yang melastik dia akan sampai ke bawah gitu. Okey, posisi kita melastik tidak sama. Jadi macam saya, anchor point saya di bawah tulang pipi. Contoh. Okey. Tepat untuk saya. Tetapi untuk orang lain yang posisi melastiknya begini tidak akan tepat, tidak akan sama. Dia mesti naikkan anchor point dia ke atas. Bila dia tertunduk begini, dia kena naikkan ke atas. Okey, faham kan? Posisi kita melastik menyebabkan kita punya bidikan kadang-kadang hitbox. Okey. Selepas kita pahami lastik kita ni kelebaran fork to fork, lepas tu lebar dalamnya berapa, okey, dan selepas itu kita kena pahami cara kita melastik. Okey. Kita ada yang suka 45. Ada yang suka gang style. Ada yang suka hard ni, upright atas. Itu dia punya anchor point tidak sama, dia berbeza-beza. Contoh ini lastik RK kelebaran 8 cm. Lebar yang dalam ni 4 cm. Okey. Anchor point untuk saya di bawah tulang pipi. Ini gaya gang style. Okey, bila saya ubah ke 45 darjah style, saya akan letak di tulang pipi. Okey. Bila saya guna upright, saya akan naikkan ke
tepi mata sini. Okey, dia anchor point akan berubah-ubah. Okey, itu asas sebenarnya yang kita kena tahu. Fahami elastik. Lepas tu paling penting bila kita cuba fahami elastik, kelebaran dia, gap dalam ni, dan juga style apa yang kita suka. Okey, dan lagi satu, posisi kita melastik. Ada yang posisi tegak, ada yang posisi bawah, tidak sama-sama. Ada yang posisi, okey, dia mempengaruhi kita punya anchor point dan juga ketepatan kita melastik. Itu penting. Jadi kepada sahabat-sahabat yang baru melastik tu, sebaik-baiknya cari anchor point dahulu, fahami dulu lastik ni, gaya kita, dan paling penting kita kena selalu training lah, training, latihan, sehingga kita dapat anchor point kita, dan kita sudah dapat kita punya reference aiming point, titik bidik kita di sini. Kalau kita gang style, kita di mana, titik bidik kita di mana. Kalau kita 45 darjah punya style, titik bidik kita di mana. Dan bila kita guna upright, titik bidik kita di mana. Okey, contoh saya akan lastik menggunakan style gangster ya. Gangster. Okey, saya di sini. Okey, pastikan itu saja basic dia. Okey, jadi harap-harap persoalan kenapa selalu hit poke terjawab ya. Okey, bila kita menggunakan elastik yang ini, Vietnam style ni, dengan keluasan gap tengah ni 3.5, dan ada juga yang 3 cm, kelebaran ni 7.5, dia punya titik bidik di sini akan naik sedikit. Okey, berpandukan dengan kelebaran elastik. Okey, senang sahabat. Kamu cuba dulu, kamu latihan dulu. Kalau ada apa-apa persoalan nanti beritahu je lah di FB ataupun YouTube saya. Okey, bye.